genug, mein Freund. Du bist Emmanuel. Emmanuel, mein Freund. Emmanuel, mein Freund. Deine Liebe genügt. Du bist genug. Deine Liebe genügt, mein Freund. Du bist Emmanuel. Emmanuel, mein Freund, Emmanuel, mein Freund. Deine Liebe genug, du bist genug, deine Liebe genug, mein Freund. Oh, lieber Herr Jesus, du bist Emmanuel, du bist unser Freund, Herr, Gott mit uns. Wir danken dir, Herr Jesus, dafür, dass du uns nie im Stich lässt. Du bist immer bei uns, oh Herr. Du lässt uns nie im Stich, Herr. Nichts kann uns erschüttern, Herr. Denn du bist bei uns in allem, was wir tun, Herr. Überall, wo wir hingehen, bist du da, Herr. Du folgst uns wie unsere Schatten, Herr. Du bist da, um uns zu schützen. Die Bibel sagt, dein Name ist wie ein Fels, ist wie ein Tor. Und der Gerechte rennt dahin und fühlt sich in Sicherheit. Oh Herr, danke, Herr, für deinen Namen. Danke, Herr, weil wir Schutz in deinem Namen finden. Wir finden in deinem Namen Frieden. Wir finden in deinem Namen Zuversicht. Oh, du bist Emmanuel. Deine Liebe genügt. Du bist genug. Deine Liebe genügt. Mein Freund, du bist Emmanuel. Emmanuel, mein Freund, Emmanuel, mein Freund. Deine Liebe genügt, du bist genug. Deine Liebe genügt, mein Freund. Du bist Emmanuel. Emmanuel, mein Freund, Emmanuel, mein Freund. Deine Liebe genügt, du bist genug, deine Liebe genügt, mein Freund. Alléluia. Applaus für deine Ehre. Acclamation pour ton Seigneur. On peut s'asseoir. Wir können uns wieder hinsetzen. Seigneur, nous te disons merci pour ce soir que tu nous as donné. Herr, wir sagen dir Danke für diesen Abend, den du uns geschenkt hast. Merci pour ta grâce au milieu de nous. Danke für deine Gnade in unserer Mitte. Et merci pour ta présence. Und danke für deine Anwesenheit. Nous t'invitons en ce moment afin de nous communiquer quelque chose qui vient de toi. Wir bitten dich jetzt zu dieser Zeit, uns etwas zu vermitteln, was von dir stammt. Saint-Esprit de Dieu, que je disparaisse, que tu puisses apparaître. Heiliger Geist Gottes, lass mich verschwinden, damit du verherrlicht wirst. Parle-nous, Seigneur. Sprich zu uns, Herr. Nous voulons t'écouter. Wir wollen von dir Au hören. nom de Jésus. Im Namen Jesu. Amen. Amen. Que le Seigneur soit béni. Der Herr sei gepriesen. Notre thème de ce soir s'intitule Unser Thema heute heißt, De la mort est sortie la vie. aus dem Tod ist das Leben entstanden. De la mort est sortie la vie. Aus dem Tod ist das Leben entstanden. Nous allons lire dans Matthieu le chapitre 27, les versets 20 à 24. Wir lesen in Matthäus Kapitel 27, Vers 24 bis 25. Vers 20 bis 24. Genau. Matthieu chapitre 27, le verset 20 à 24. Matthäus Kapitel 27, Vers 20 bis 24. Je lis au nom de Jésus. Ich lese im Namen Jesu. Les principaux sacrificateurs et les anciens persuadeurs à la foule de demander Barabbas et de faire périr Jésus.
Les gouverneurs prenant la parole leur dit, « Lequel de deux voulez-vous que je vous relâche ?» Il répondit, « Barnabas. » Pilate leur dit, « Que ferai-je donc de Jésus qu'on appelle le Christ ?» Tous répondirent qu'il soit crucifié. Les gouverneurs dirent, « Mais quel mal a-t-il fait ?» Et ils crièrent encore plus fort, « Qu'il soit crucifié. » Pilate voyant qu'il ne gagnait rien, mais que le tumulte augmentait, prit de l'eau, se lava les mains en présence de la foule et dit, « Je suis innocent de ça, de c'est juste, cela vous regarde. » Matthäus Kapitel 27, Vers 20 bis 24. Ich lese vor. Aber die obersten Priester und die Ältesten überredeten die Volksmenge, den Barabbas zu erbitten, Jesus aber umbringen zu lassen. Der Statthalter aber antwortete und sprach zu ihnen, welchen von diesen beiden wollt ihr, dass ich euch freilasse? Sie sprachen den Barabbas. Pilatus spricht zu ihnen, was soll ich denn mit Jesus tun, den man Christus nennt? Sie sprachen alle zu ihm, kreuzige ihn. Da sagte der Statthalter, was hat er denn Böses getan? Sie aber schrien noch viel mehr und sprachen, kreuzige ihn. Als nun Pilatus sah, dass er nichts ausrichtete, sondern dass vielmehr ein Aufruhr entstand, nahm er Wasser und wusch sich vor der Volksmenge die Hände und sprach, ich bin unschuldig an dem Blut dieses Gerechten, seht ihr zu. Amen. Amen. Que le Seigneur soit béni. Der Herr sei gepriesen. Je bénis le Seigneur pour le souffle de vie qu'il m'a accordé. Ich preise den Herrn für das Odem, das mir geschenkt hat. Et je bénis le Seigneur pour la présence de chacun de vous. Und ich preise den Herrn für die Anwesenheit jeder Einzelnen hier. Nous sommes maintenant, ça c'est le deuxième dimanche du mois de janvier. Heute ist der zweite Sonntag vom Monat Januar. Que le Seigneur bénisse la présence et la persévérance de chacun de nous. Der Herr segne wirklich die Anwesenheit und auch die Ausdauer von jedem Einzelnen von euch. Le dimanche passé, je me suis exprimé pour la reconnaissance de toute l'Église pour votre soutien ainsi que votre persévérance dans cette œuvre. Am letzten Sonntag hatte ich darüber gesprochen, also meine Dankbarkeit ausgedrückt bei jedem Einzelnen von euch, dass ihr in dieser Gemeinde seid, aber auch, dass ihr Ausdauer zeigt in dieser Gemeinde, in diesem Missionsdienst. Merci pour votre soutien en 2020 ainsi que moral ou financier, quoi que ce soit. Danke wirklich für eure Unterstützung, sei es moralisch oder finanziell im Jahr 2020. Et Moube n'était pas là. Toute personne qui était blessée par moi en 2020 pouvait aussi me pardonner. Parce que Moube n'était pas là. Zum Beispiel war der Bruder Mube am letzten Sonntag nicht da und ich hatte auch hier am letzten Sonntag gesagt, dass wirklich alle Menschen, die ich vielleicht verletzt hatte, ohne es zu wissen, dass mir wirklich vergibt. De la mort est sortie la vie. Aus dem Tod ist Leben entstanden. Dans cette histoire, nous voyons et nous connaissons aussi tous, ça c'était en fait le jugement que Christ avait reçu à travers le peuple ainsi que Pilate le gouverneur. In dieser Geschichte sehen wir einfach den Tod, den Jesus Christus erhalten hatte durch die Volksmenge, aber auch durch den Statthalter. Tandis que le souverain sacrificateur ainsi que le peuple étaient prêts à sacrifier Jésus à la croix, Als die obersten Priester und auch die Ältesten da bereitwillig waren, Jesus zu kreuzigen, mais pour que Christ soit crucifié, il devait passer par un jugement qu'on pouvait appeler mascarade. aber damit Jesus Christus tatsächlich gekreuzigt wird, müsste er durch eine Art von Prozess gehen, das man einfach nennen könnte, dass es ein Spielchen Parce qu'il y avait déjà la décision définitive. Denn die endgültige Entscheidung stand schon fest. Et même lorsqu'ils sont arrivés devant Pilate, Und auch als sie vor Pilatus kamen, la Bible dit Pilate voulait relâcher le Seigneur ou voulait sauver Jésus. Il fait sortir un prisonnier
comme d'habitude dans le coutume juif, chaque Pâques qu'on livrait. Und die Bibel lässt uns wissen, dass der Pilatus versuchen wollte, Jesus irgendwie zu retten aus dieser Kreuzigung. Und er brachte einen anderen Gefangenen raus, wie normalerweise nach den jüdischen Bräuchen üblich war. Mais l'intention de Pilate, c'était pour sauver Jésus. Est-ce qu'avec cette intention, il avait le devoir de demander encore la foule, étant une autorité juridique? Was Pilatus dadurch erzeugen wollte, war eigentlich Christus zu erretten aus diesem Tod. Aber müsste er dies tun, da er eigentlich eine Autorität war? On est venu avec quelqu'un pour le faire périr. Man bringt schon jemanden, ihn zu ermorden, zu töten. Et toi qui veux le sauver, Und du willst ihn retten. tu demandes la permission à la population. Est-ce que cet homme, vous voulez qu'il soit crucifié ou bien vous voulez que je le relâche? Aber dann stellst du die Frage an die Volksmenge, die eigentlich ihn töten sehen will, wollt ihr, dass ich ihn kreuzige oder ihn freilasse? So eine Frage stellst du noch. Pour moi, l'intention de Pilate, c'était seulement pour satisfaire sa femme. Dann stellt es für mich so die Intention von Pilatus, dass er einfach nur seine Ehefrau wohlgefällig sein wollte. Qui lui avait dit que cet homme est innocent. Die ihm gesagt hatte, dieser Mann ist eigentlich unschuldig. Parce que la foule et les souverains sacrificateurs, tous ceux qui étaient là quand ils sont venus, c'est pour que Christ soit crucifié. Denn die Volksmenge, so wie auch die obersten Priester, die gekommen waren, die waren nur zu dem Pilatus gekommen, weil sie wollten unbedingt, dass Christus gekreuzigt wird. Et le diable aussi était d'accord pour la mort de Christ, Und der Teufel auch war einverstanden mit dem Tod Christus, mais avec ignorance. aber mit Unkenntnis. Et c'est comme ça que Pilate demande, qui voulez-vous que je relâche? Und so stellte Pilatus die Frage, wen wollt ihr, dass ich freilasse? De coutume, est-ce que c'est comme ça que ça se faisait? Nach den Bräuchten damals sollte es so vorgehen. Donc l'intention de Pilate n'était seulement, je pouvais dire, pour faire plaire à sa femme, mais ce n'était pas vraiment quelque chose qui venait du cœur. Und so für mich ist es einfach klar, dass die Intention von Pilatus war einfach nur seine Frau irgendwie zufriedenzustellen, aber nicht etwas, das vom Herzen stammte. Parce que la décision finale lui revenait. Denn hatte doch die endgültige Entscheidung. Mais quelle était sa décision finale? Aber was war diese Entscheidung jetzt? Je n'ai trouvé aucune faute à cet homme. Ich habe keinen Fehler bei diesem Mann gefunden. Je lave mes mains pour dire que je suis innocent de sa mort. Ich wasche meine Hände, zu zeigen, dass ich wirklich unschuldig bin bei seinem Tod. En fait, l'interprétation, je lave ma main, faites ce que vous voulez de lui. Und diese Interpretation heißt es einfach, also diese Ausdeutung ist einfach, ja, ich wasche meine Hände und tut aus ihm, was ihr wollt. Je lave mes mains, je les laisse à votre responsabilité. Ich wasche meine Hände, aber ich überlasse ihn unter eure Verantwortung. Alléluia. De la mort est sortie la vie. Aus dem Tod ist Leben entstanden. Bien aimé, le diable, il croyait que la mort pour le Christ, c'était la fin de la mission. Geliebte, der Teufel, dachte, Tod war Ende der Missionsdienst von Christus. À travers le diable que la mort est venue à cause du péché d'Adam et Ève. Durch den Teufel ist Tod gekommen durch den Sündenfall von Adam und Eva. Et le diable savait que toute nature ou toute la création était soumise devant la mort à cause du péché. Und der Teufel wusste, dass die ganze Schöpfung war untertan vor dem Tod wegen der Sünde. Personne ne pouvait résister ou aucune créature ne pouvait résister devant la mort. Niemand konnte den Tod, also keine Kreatur, keine Schöpfung konnte den Tod überwinden. On voyait tout ce que Christ faisait. Nachdem man betrachtete alles, was Christus tat, Guérir les malades, Kranken heilen, propager l'évangile, das Evangelium verteilen, annoncer la bonne nouvelle pour les salis. die gute Botschaft für die Errettung der Seele verbreiten. Christ voyait, le diable voyait perdre ses enfants. Der Teufel sah einfach, dass Agenten verlor dadurch. Le diable s'est senti en 3 ans de la mission de Christ dépeuplé. Der Teufel sah einfach, dass so viele Menschen verlor in diesen 3 Jahren Missionsdienste von Christus. Alors il a dit ceci, Und dann
Comme je fais pour Adam, wie ich damals für Adam tat, toi aussi je vais faire ça pour toi. so werde ich auch für dich tun. Mais il avait oublié un petit détail, Aber vergaß eine Kleinigkeit, que le Christ n'avait pas la nature adamique. dass Christus nicht die adamische Natur hatte. La mort ne pouvait pas avoir la force sur lui. Der Tod konnte keine Macht über ihn haben. Alléluia. Amen. Amen. Ceux qui cherchent à te détruire, à te tuer aujourd'hui, Was dich heute zerstören, vernichten will, ils oublient un petit détail. die vergessen eine Kleinigkeit. Tu n'es plus la même personne. Du bist nicht mehr dieselbe Person. Aujourd'hui, tu es en Christ. Heute bist du in Christus. Alléluia. Amen. Et c'est comme ça qu'on l'a amené sur la croix. Und so brachte man ihn ans Kreuz, Pour le finir, mit ihm fertig on zu va werden. stopper sa mission. Wir enden jetzt seine Mission. Oh, amener Christ à la croix, Aber Christus am Kreuz zu bringen, c'était vraiment introduire Christ à accomplir la vraie mission qu'il est venu accomplir sur la terre. war eigentlich tatsächlich Christus dazu zu bringen, den wahrhaftigen Missionsdienst, wofür er auf die Erde kam, zu erfüllen. Et le diable savait que de la mort, on ne peut jamais sortir la vie. Und der Teufel war sich sicher, dass aus dem Tod niemals Leben herauskommen Oui, c'est vrai. Das stimmt. Vaut mieux un chien vivant qu'un lion mort. Tatsächlich ist es besser, ein lebendiger Hund zu haben, als ein lebendiger Après la mort, il n'y a plus rien. als einen gestorbenen Hund zu haben. Or, pour Jésus, Gibt's nichts mehr. Pour Jésus, c'était le contraire. Aber für Christus war es eher das Gegenteil. C'est à travers la mort que la vie devait sortir. Es ist durch den Tod das Leben herauskommen sollte. Avant la croix, l'homme était condamné et soumis au péché sans pardon. Vor dem Kreuz war der Mensch einfach der Sünde untertan, ohne Vergebung. Mais pour la première fois que Christ veut proclamer solennellement le pardon de l'homme, c'était sur la croix. Aber das allererste Mal, wo Christus die Vergebung des Menschen aussprechen will, ist es am Kreuz selbst. Le diable, normalement, devait tirer les conséquences, mais c'est ici qu'il dit que Père, pardonne-les. Normalement, il devait dire que non, ça c'est déjà dangereux pour moi, mais il a laissé. Eigentlich hätte der Teufel genau da achten sollen, wo Christus sagte, Vater, vergib denen. Aber er hat einfach nicht begriffen und er hat einfach so weitergehen lassen. Il savait tout ce qu'il est en train de faire, c'est au fait le dernier parole pour la mort et ça va finir. Er war sich sicher, nee, es sind seine letzten Worte und dann kommt das Ende. La gloire à travers la mort. Die Herrlichkeit durch den Tod. Bien aimé, il y a la gloire aussi à travers la mort. Geliebte, es gibt auch eine Herrlichkeit in dem Tod selbst. 1 Corinthiens chapitre 15, le verset 36. 1. Korinther Kapitel 15, Vers 36. 1 Corinthiens 15, verset 36. 1. Korinther Kapitel 15, Vers 36. Insensé, ce que tu sèmes ne reprend point la vie s'il ne meurt. Du Gedankenlose, was du siehst, wird nicht lebendig, wenn es nicht stirbt. Cela veut dire quoi? Was heißt es denn? Lorsqu'on sème l'haricot, Wenn man zum Beispiel Bohnen irgendwie sieht, tu peux semer une graine. du kannst ein Korn irgendwie sehen Avant de produire, und bevor es dann wächst, la graine d'abord disparaît. dann verschwindet erstmal diese Saat. On ne voit plus ça. Man sieht es nicht mehr. Et ça se décompose. Das geht komplett. Donc ça subit la mort. Erstmal. Ça subit la mort. Erstmal. Mais malgré que ça subit la mort, Aber obwohl es den Tod erlebt, cela ne veut pas dire c'est fini. dann heißt es nicht, dass es Ende ist. Après maintenant, ça va produire la vie. Danach wird es Leben herauskommen Et können. il y a d'autres semences, quand tu sèmes un, ça ne sort pas un quand ça va produire. Und manche Saaten, wenn du nur eine Saat begräbst, dann wird nicht daraus nur nicht nur eine Frucht auch. Donc quand le diable a mené Christ à la croix pour la mort, il se met une semence afin que lorsque Christ va ressusciter, il ressuscite avec une nouvelle vie. Il produit la vie pas seulement en lui seul et à tous ceux qui croiront en lui. Dann heißt es, dass der Teufel der Christus durch den Tod gebracht hat. Wusste nicht, dass durch seine Begräbnis, seinen Tod, das Leben herausrufen würde
nicht nur das Leben für Christus selbst, aber das Leben für uns alle. Car lorsque Christ est ressuscité, il est ressuscité avec un corps glorieux. Denn als Christus auferstanden ist, ist er mit einem prächtigen Körper auferstanden. Ça peut arriver dans ta vie, tu traverses les périodes sombres. Es kann vorkommen, in deinem Leben gehst du durch schwierige Zeiten. Tu pouvais être semblable à une semence qui disparaît. Du könntest da in der Zeitpunkt so sein wie eine Saat, die einfach verschwindet. On ne fait même pas aucun cas. Man kümmert sich nicht mehr um diese Saat. Mais il faut savoir, même si tu passes par la décomposition, Aber du musst wissen, auch wenn du da komplett irgendwie verdorben wirst, Christ est passé par la décomposition, Christus ging auch dadurch. mais après il a produit la vie. Aber danach entstand das Leben. La période que tu traverses est sombre. Diese düstere Zeiten, durch die du gehst, Tu peux comparer ça à des périodes de décomposition. kannst du einfach vergleichen mit diesen Zeitpunkten, wo du einfach verdorben wirst. Mais après cette période, Aber nach dieser Zeit il y a la gloire de Dieu qui va se manifester en toi. wird die Herrlichkeit Gottes in deinem Leben offenbart werden. Amen. Amen. La mort de Christ nous a sauvés. Der Tod Christus hat uns alle errettet. C'est à travers la mort de Christ que le salut est venu. Es ist durch den Tod Christi, dass die Errettung gekommen ist. Lui, il a prêché l'évangile. Hat, bitte? Il avait prêché la parole Predigte das Wort au cours de sa vie. in seiner Lebenszeit, Mais pour racheter l'homme aber den Menschen zu erretten, frei zu kaufen, complètement du péché, il nécessitait un sacrifice. den Menschen aus der Sünde vollkommen frei zu kaufen, brauchte es ein Opfer. Et tant que ce sacrifice n'était pas encore en exécution, l'homme n'était pas encore sauvé. Und solange dieses Opfer noch nicht dargelegt werden konnte nicht dieses Heiland sichtbar werden. Et lorsque le diable avait résolu qu'amener Christ à la croix, c'était la fin, c'était là qu'il avait permis que Christ puisse accomplir la mission du salut pour l'humanité. Und als der Teufel Christus ans Kreuz brachte und dadurch dachte, dass es sein Ende, seine Mission ist, er wusste nicht, dass genau dadurch konnte er zur Erfüllung, zur Vollkommenheit bringen, dass wir dieses Heiland erlebten. Donc sans la mort de Christ, il n'aurait pas le salut. Das heißt, ohne den Tod Christus hätten wir auch keine Errettung. Quand la Bible dit, si tu confesses dans ta bouche, Denn die Bibel sagt, wenn du es aussprichst mit deinem Mund et si tu crois dans ton cœur que le Seigneur a été ressuscité des morts, und du glaubst in deinem Herzen, dass der Herr aus den Toten auferstanden ist, que tu seras sauvé. dann wirst du errettet. Donc cela veut dire, si celui qui ne passe pas par la mort de Christ, qui ne croit pas à la mort et à la résurrection de Christ, il ne peut jamais être sauvé. Das heißt, derjenige, der nicht daran glaubt, dass Christus gestorben ist und auferstanden, dann kann er niemals errettet werden. Cela veut dire, la mort et la résurrection de Christ nous a donné le salut éternel. Das heißt, der Tod und die Auferstehung Christus hat uns die ewige Rettung gegeben. La Bible dit, tous ont péché, sont privés de la gloire de Dieu. Die Bibel sagt, alle haben gesündigt und sind von der Herrlichkeit Gottes weg. Cela veut dire, l'humanité tout entière était condamnée. Das heißt, die ganze Menschheit war einfach schon verdammt. Il a fallu que nous soyons justifiés. Wir brauchten eine Rechtfertigung. Alors le diable, lui, il a trouvé que l'homme, comme il est condamné, Und der Teufel sah einfach, da der Mensch sowieso schon verurteilt ist, il ne pouvait pas avoir un moyen pour être justifié. gibt es keinen anderen Mittelweg, ihn doch zu gerechtfertigen. Peut-être la prédication de cet homme et ce miracle va justifier l'homme. Vielleicht könnten die Predigen dieses Menschen oder seine Wunden den Menschen irgendwie gerechtfertigen. C'est mieux de l'amener à la croix. Besser ist es, ihn schnellstmöglich ans Kreuz zu bringen. Or, il ne savait pas Aber wusste que nicht, la justification ne pouvait que venir à travers le sang. dass die Rechtfertigung des Menschen nur durch das Blut kommen konnte. Alléluia. Amen. Bien-aimé, lorsque le Seigneur Jésus-Christ était mort sur la croix et quand il est ressuscité, Geliebte, als der Herr Jesus Christus am Kreuz gestorben war und aus dem Toten auferstanden ist,
Le diable a senti qu'il a perdu maintenant complètement et totalement parce que l'homme était justifié. begriff der Teufel, dass er tatsächlich vollkommen dann verloren hatte, denn ab dem Zeitpunkt war der Menschen gerechtfertigt. Il a dit si je savais. Er sagte, wenn ich es wusste, Et c'était déjà tard. aber es war zu spät. Il voulait essayer à commencer à démentir l'information que Christ n'était pas ressuscité, mais c'était déjà tard. Dann versuchte er einfach die Information, dass Jesus Christus auferstanden war, als eine Lüge darlegen zu wollen. Parce qu'on l'a crucifié en public. Denn man hatte ihn öffentlich gekreuzigt, Et lorsqu'il est ressuscité, aber als er auferstanden il war, a été vu par beaucoup de personnes. wurde er von vielen Menschen gesehen. Tu vas essayer de démentir l'information, ça ne va plus donner. Wie wirst du einfach die Information als eine Lüge darstellen wollen? Das geht nicht. Ceux qui t'ont humilié en public, ils verront aussi ta gloire en public. Die Menschen, die dich öffentlich gedemütigt haben, werden auch deine Herrlichkeit genauso in der Öffentlichkeit Ceux sehen. qui ont annoncé ta mort en public, ils verront aussi ta vie en public. Diejenigen, die deinen Tod öffentlich proklamiert haben, werden auch deine Auferstehung auch öffentlich erleben. Alléluia. Amen. La mort sur la croix était la victoire solennelle en Gegen dein Leben wird le aufstehen werden, die sind bereits besiegt worden. ceux qui se lèvent aujourd'hui et qui se lèvera demain, le lendemain, tous étaient déjà vaincus. Ils sont les ennemis déjà vaincus et toi tu es victorieux. All diejenigen, die heute, morgen oder später gegen dein Leben versuchen werden zu wirken, die sind bereits besiegt worden. Der Herr Jesus hat sie bereits besiegt. Bien-aimé de Dieu, Geliebte Gott, de la mort est sortie la vie. aus dem Tod ist Leben entstanden. Le diable dit que non, on va... Écoute les calculs du diable. Vorher wirklich genauso wie der Teufel gerechnet hat. On va le crucifier pour l'humilier, soi-disant le Seigneur. Wir werden ihn kreuzigen, um ihn zu demütigen. Also er sagt doch, der ist der Herr. Et puis on va l'enterrer. Und dann werden wir ihn Bon, begraben. peut-être si la croix il peut faire un miracle. Denn vielleicht am Kreuz könnte er noch ein Wunder tun. Et si la croix il ne fait pas le miracle, Aber wenn er dort kein Wunder tut, oui, il y a les gens qui croyaient que Christ peut faire un miracle de descendre sur la croix. denn tatsächlich gab es Leute, die daran glaubten, Christus kann ein Wunder tun und aus dem Kreuz runterkommen. La Bible dit le volet qui est à gauche l'a dit. Die Bibel sagt, dass der Dieb, der an seiner linken Seite war, hatte das gesagt. Si tu es le Fils de Dieu, descends et fais-nous descendre. Wenn du tatsächlich der Sohn Gottes bist, komm runter und lass uns auch runterkommen. Alléluia. Amen. Mais le Seigneur Jésus, que sa mission n'était pas finie sur la croix, ne s'arrêtait pas sur la croix. Aber die Mission Christus endete nicht am Kreuz selbst. Il savait que le combat continuait encore. Er wusste, dass der Kampf noch weiterging. Alléluia. Parce que pour avoir le corps glorieux, il devait être enterré. Denn diesen prächtigen Körper zu haben, müsste er erstmal begraben werden. Amen. Alors pour le diable, quand il a vu que non, sur la croix, il ne s'est pas sauvé, donc il peut être enterrable, quoi. On peut l'enterrer. Und als der Teufel feststellte, oh, er hat sich nicht frei gelöst aus dem Kreuz, dann können wir doch ihn jetzt komplett vernichten und indem wir ihn begraben. Et là-bas, il va se décomposer, ça serait la fin de toutes choses. Und dort wird er einfach vollkommen vernichten und das wird doch das Ende von allem sein. Pour tout ce que le diable faisait, il poussait le Seigneur à accomplir chaque chose que Dieu avait prévu déjà. Aber all dem, was der Teufel tat, brachte er immer nur der Herr weiterhin zu dem, was er bereits schon vorbestimmt hatte. Ceux qui croient qu'à travers les combats qu'ils provoquent dans ta vie ou bien qu'ils organisent, c'est pour te faire disparaître, ils mentent. Or, c'est pour occasionner la gloire de Dieu dans ta vie. All diejenigen, die glauben, dass durch diese Kämpfe in deinem Leben, es ist einfach, um dich zu vernichten, um einfach mit dir fertig zu werden. Nein, die sind einfach Mittelwege, die der Herr gebrauchen wird, damit die Herrlichkeit Gottes durch dein Leben sichtbar wird. Parce que le fait que Christ est descendu du tombe, quand il est descendu dans la tombe, au fait, c'était pour libérer tous ceux qui étaient emprisonnés dans le séjour de mort. Denn dass Christus ins Grab ging, das war einfach, um all diejenigen, die begraben waren, aus dem Totenreich auch zu befreien. Donc le diable n'avait pas seulement les condamnés vivants, mais même ceux qui étaient déjà morts étaient condamnés. Denn der Teufel hatte nicht nur die lebendige Verurteilte, aber auch die toten Verurteilte brauchten auch die
Mais ceux qui sont morts lorsque Christ a été descendu de la tombe ou de séjour de mort, c'était pour libérer. Le diable croyait que c'est la disparition. Or, pour le Seigneur, c'était la mission pour libérer ceux qui étaient déjà condamnés. Aber als Christus doch in den Totenreich ging, das war nicht, um dort zu bleiben, um dort seine Mission zu beenden, sondern einfach all diejenigen, die in diesem Totenreich waren, auch herauszuholen, auch aus dem Toten auferstehen zu lassen. 1 Pierre 3, le verset 18. 1. Petrus, Kapitel 18, Verset 18. Vers 18, Entschuldigung. 1. Petrus, Kapitel 3, Vers 18. Christ aussi a souffert une fois pour le péché, lui juste pour des injustes, afin de nous amener à Dieu, ayant été mis à mort quant à la chair, mais ayant été rendu vivant quant à l'esprit. Verset 19, dans lequel aussi il est allé prêcher aux esprits en prison. Denn auch Christus hat einmal für Sünden gelitten, der Gerechte für die Ungerechten, damit uns zu Gott führte. Und wurde getötet nach dem Fleisch, aber lebendig gemacht durch den Geist, in welchem auch hinging und den Geistern im Gefängnis verkündigte. Alléluia. Amen. Jusque-là, le diable détenait encore la clé de séjour de mort et les condamnés. Bis dahin hatte noch der Teufel den Schlüssel von dem Totenreich und auch von den Verurteilten. Mais lorsque Christ était mort, qu'on l'a mis dans la tombe, Aber als Christus starb und man ihn ins Grab brachte, il est descendu prêcher ceux qui étaient déjà condamnés. ging hin, diejenigen, die bereits verurteilt waren, auch zu predigen. Et qui étaient sous la loi malgré qu'ils sont morts dans le Seigneur. Und die unter dem Gesetz waren, obwohl sie im Herrn gestorben Et waren. c'est comme ça qu'il est allé pour les libérer. Und so ging hin, sie auch zu befreien. Et la Bible dit ça dans l'Apocalypse chapitre 1, le verset 18. Die Bibel sagt dies in Offenbarung Kapitel 10, Vers 18. Chapitre 1, verset 18. Offenbarung Kapitel 1, Vers 18. J'étais mort, Ich war tot et voici, je suis vivant. und seht nun, ich bin lebendig. Au siècle de siècles, In Ewigkeit zu Ewigkeit. je tiens les clés de la mort et des séjours de la mort. Ich halte den Schlüssel vom Tod und vom Totenreich. Alléluia. Amen. Donc aujourd'hui, Denn heute, le diable n'a plus le pouvoir pour si le séjour de mort pour les enfants de Dieu. der Teufel hat keine Macht mehr. Hat nicht mehr diesen Schlüssel über den Tod oder über den Totenreich für die Kinder Gottes. Le Seigneur a l'autorité sur le séjour de mort. Der Herr hat die Macht über den Totenreich. Cela veut dire que le diable n'a plus le pouvoir d'envoyer les gens en enfer, tandis que la grâce de Dieu est encore là. La clé est avec le Seigneur Jésus. Il est capable de prendre ceux qui sont dans le ténèbre et leur faire traverser dans la lumière. Das heißt, der Teufel hat nicht mehr die Macht, die Menschen ins Totenreich zu schicken, denn der Schlüssel hat er nicht mehr. Der Herr hat es und hat diese Fähigkeit, die Menschen aus dem Totenreich zu holen und sie in die Herrlichkeit Gottes zu bringen. Et tous ceux qui vont mourir dans le Seigneur ne vont plus jamais descendre dans le séjour de mort. Und all diejenigen, die im Herrn sterben werden nicht mehr ins Totenreich gehen. De la mort est sortie la vie. Aus dem Tod ist Leben entstanden. La mort de Christ et sa résurrection, c'est la garantie pour tous ceux qui vont mourir en Christ et ceux qui sont morts déjà en Christ. Der Tod Christi und seine Auferstehung ist einfach die Zuversicht für all diejenigen, die in Christus sind. Comme il est ressuscité, comme il a été ressuscité de mort, Genauso wie aus dem Toten auferstanden ist, et nous aussi, nous avons la garantie, lorsque nous allons mourir, dans l'enlèvement, nous allons ressusciter avec un corps glorieux. haben wir auch diese Zuversicht, dass wenn wir auch sterben werden, bei der Entrückung werden wir auch mit diesem prächtigen Körper auferstehen werden. C'est la gage de notre foi. Das ist wirklich die Zuversicht unseres Glaubens. Bien-aimé de Dieu, Geliebte Gott, je suis à la fin de mon message. ich bin jetzt am Ende meiner Predigt. Aujourd'hui, nous avons la garantie de notre foi et de notre espérance à travers la mort et la résurrection de Christ. Heute haben wir die Zuversicht unseres Glaubens durch den Tod und die Auferstehung Christus. Le persécution, ce que tu traverses, ne te décourage pas. Die Verfolgungen, all das, durch den du gehst, sollen dich nicht
car même de la mort peut sortir la vie. Denn auch aus dem Tod kann Leben hervorkommen. Christ nous a communiqué la vie à travers sa mort. Christus hat uns Leben vermittelt durch seinen Tod. Et c'est le sang de Christ qui nous a rachetés et justifiés. Und allein das Blut Christi hat uns frei erkauft und auch gerechtfertigt. Alléluia. Amen. Amen. Nous devons garder notre foi et notre assurance en Christ. Wir sollen unseren Glauben und auch unsere Zuversicht in Christus behalten. Que le Seigneur bénisse sa parole. Der Herr segne sein Wort. Amen. Amen. Je veux prier. Ich werde beten. Seigneur, nous te bénissons pour ce soir. Herr, wir preisen dich für diesen Abend. De la mort est sortie la vie. Aus dem Tod ist Leben entstanden. Merci car aujourd'hui nous pouvons dire Danke, denn heute können wir il n'y a sagen, plus de condamnation pour tous ceux qui sont en Christ. es gibt kein Urteil mehr für all diejenigen, die in Christus sind. Car toi, tu as accepté d'être condamné, Denn du warst bereitwillig, gekreuzigt zu werden, afin que ceux qui croient en toi damit all diejenigen, die an dich glauben, soient acquittés, werden freigekommen, soient justifiés. gerechtfertigt werden. Merci Seigneur pour l'œuvre de la croix. Danke, Herr, für dein Werk am Kreuz. Et merci pour ce que tu as accompli pour nous. Und danke für all das, was du für uns getan hast. Nous te supplions Seigneur. Wir flehen dich an, Herr. Amène-nous à reconnaître la victoire que tu nous as donnée il y a 2021. Bring uns dazu, wirklich zu erkennen, welchen Sieg du uns gegeben hast vor 2021 Jahren. Afin de marcher dans la foi ainsi que dans l'assurance en toi. Damit wir wirklich im Glauben und auch in der Zuversicht in dir wandeln können. Bénis chacun de nous. Segne jeden Einzelnen. Que 2021 soit une année de restauration de ta gloire. Möge das Jahr 2021 das Jahr der Wiederherstellung deiner Herrlichkeit werden. Au nom de Jésus. Im Namen Jesu. Amen.